もうこれで終わりか。終わりかと聞いてどうしよう。もっとパワーを絞り出せ。力の限り立ち向かってこい。もっと俺を楽しませろ。もう十分だ。終わりにしてやる。お前の怒りと憎しみに満ちたブレーダーの魂ってやつはな。Our next meeting will likely be on the battlefield. Hashirama sent you. For I am Madara Uchiha.